Ҫӳҫ касма е сӑрлама, чӗрнесене тирпейлеме ирӗк панӑ. Паянтан республикӑра парикмахерскисем ӗҫлеме пуҫланӑ. Анчах ятарлӑ йӗркепе ҫеҫ. Парикмахерскисене уҫма усламҫӑсемпе ахаль ҫынсем Олег Николаева хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче те, социаллӑ сайт урлӑ та пӗрре мар ыйтнӑ. Ун чухне ятарлӑ йӗркесене пӑхӑнса ӗҫлесен ҫеҫ уҫма пултарнине палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан. Пире те ӗҫлеме ирӗк пачӗҫ. Ҫак саманта эпир нумай вӑхӑт кӗтнӗ. Пирӗн клиентсем нумай. Пӗрмаях звонить туса тӑраҫҫӗ. Парикмахерскисене килес пулсан малтан ҫырӑнмалла. Ҫырӑнмасӑр йышӑнма юрамасть. Кунта черет йӗркелемелле мар, икӗ ҫынран ытлашши пухӑнмалла мар. Пӳлӗме дезинфекцилесех тӑмалла. Уҫнӑранпа ҫирӗп йӗркене пӑхӑннине калаҫҫӗ ӗҫлекенсем. Пирӗн патне клиентсем килсен маска тӑхӑнтартатпӑр, алӑсене ҫутатӑп обязательно, дезинфицирующее средство сапатпӑр алӑсене, шапочка тӑхӑнтартатпӑр. Ҫак йӗркесене пӑхӑннине тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Дружинец, Юрий Марков.